Nimbag nga rabi tayo manen kagayam and obsat kahit mi iti agyaman nagsipod ta kinapudnuan na kahit ni Apo Diyos ti rason no apay nga datayong nag-inadal manen katay itong daway ta iti Diyos nga pagserserbiyan tayo kapsat kahit pudno kadig iti karkarina nga ited na kada tayo iti sanlaeng nga salunat uray pa hindi iti bendisyon sa kulang tayo at nagtutuloy nga iti panaginadal tayo ket marami tayo kapsat. Dahito yung met ket isu iti midweek prayer meeting kadig iti dagdo mga kapsat uray pa kadig iti churches so nga alam mi met dayjay gundaway nga kumablaw kada kayo kapsat iti happy midweek. Dawatek nagkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Kada ito nga oras, umay kami ken kaamang nga giyaman. Giyaman kami kadig iti adu ken napili nga bendisyon, nagtutuloy nga tited mo kada kami. Nang nangrunaw Diyos iti biyag ken ti salunat ni. Ket hinayon mo dagiti na materyalan ang kasapulan ni Ama. Nang nangruna dahil panagrangay iti panakirelasyon ni ken ka. Kada ito'y nga gundaway Ama, dawated ning iti Santong Espiritu, isumanen o Diyos iti ited mo kada kami. Tapno iti ingkam panaginadal, nang nangruna kat iti napatig nga sa o Diyos. Ket maawatan mi, ket mausar mi iti panagdakkel mi, iti na espirituan panagbiyan mi. Bendisyonan na kami nga ron Ama, digiti dawatin mi tinaganak ko na Jesus. Amen. Pagtultuloy kakabsat nga iti intay adadalan ket may panggap iti parabor. Ta napateg na unay nga daytoy iti intay adalan because iti takder tayo kakabsat no alaen tayo iti Biblia naisalakan tayo babaen iti parabor ket iti parabor laeng. Naawat tayo dayta nga parabor gapu iti pamati. Ket iti intay at adalen ket growing in grace. Ta iti kayat ni Apo Diyos kakabsat. Idin nga inawat tayo dayjay nga sagot iti pannakaisalakan gapu iti parabor na. Ket rumangay dumakkelmet dayjay pannakirelasyon tayo ken kuana. Iti Paulo na daytoy adalan tayo tatay ni kakabsat iti growing in grace, keeping self out of the picture. Apay nga kayat tayo nga ilaksin dayjay kinasyak iti panagdakkel kakabsat iti relasyon tayo ken Apo Diyos. Agsipud ta intun kakabsat no simrek tayo iti relasyon tayo ken Apo Diyos. Amun tayo nga inawat tayo nga ni Apo Diyos ken ni Apo Diyos laeng iti mangisalakan kada tayo. Awan iti maaramid tayo. Awan iti mainayon tayo kadayjay panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo. Digijay inadadal tayo kakabsat nga panagtungpal iti bilin, ket inaramid tayo, agsipod ta insalakan na tayo ni Apo Diyos. Saan tayo akayat nga agsublimanen kakabsat, kadayjay dati a panagbiag tayo, nga nagsukir kadagiti pagayatan ni Apo Diyos. Ket mamuang tayo nga dayjay sao nga siya, wenno pride, wenno dayjay panaglastog, dayjay boasting, ket digitoy kakabsat digitay natural traits iti kinatao tayo. Ket amun tayo nga digitoy ket romuar kakabsat intun no umay dayjay panagtalek tayo iti bukod tayo met laeng abagi. Adda dayjay kuna tayo nga self-sufficiency nga iti baga tayo adda kanyakon kabailakon. Ket awanen iti dawaten tayo nga tulong nang nangruna ken Apo Diyos. Ket urayen kakabsat no anyaman dagiti iten ni Apo Diyos nga panagbalegi tayo. Dagiti successes tayo kakabsat.
dagitoy ket ibaga digiti philosophers nang langruda digiti psychologists kabsat, this tends to feed and nourish the pride. Isu nga daduma, adda digijay tattao nga kayat da nga kitain, digijay nga adda nga estado da. Haan nga dakes kakabsat iti adu iti adal na. Saan adakes nga adu iti maaramidan na. Ngemno intun no adda iti naaramid iti tao, ket iya dayjay ipagsindayag na, ipaglastog na, nga usaran na may kunana it was done during my administration. Saan nga ni Apo Diyos iti amin pakaisubyan na kakabsat, dagijay apan nakadayaw. Isu nga amuan tayo, nga intunno iti maysa nga puso, ket addan dayjay kuna tayo nga self-importance na. Addan dayjay self-sufficiency na. Daytoy kakabsat, agsublimanen kadayjay takder na, nga addan dayjay dependency na iti panagbiag. Amun tayo kakabsat, nga iti panagdakkel tayo, babaen iti pamati, babaen iti parabor, ket agtalag tayo, laeng kini Apo Diyos. Ito muna nga teksto nga, kayat tayo nga basahin kabsat, ket masarakan iti 1 Corinthians chapter 1, verses 27 to 29. Daytoy iti inbaga, ni Apo Diyos kabsat nga inusar na ni Pablo. But God has chosen the foolish things of this world to put shame the wise. And God has chosen the weak things of this world to put shame the things which are mighty. And the base things of this world and the things that are despised God has chosen, and the things which are not, to bring not things that are. And no flesh should glory in his pleasure. Anya itimbagana ni Pablo karamsat, nga inranta ni Apo Diyos nga pinili na digiti minamaag, tapno ibabain na digiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot tapno pagkuna ng tilubong anapno iti pan nakaibabain dagiti man nakabalin. When pinili na met dagiti mauy-uyaw, tapay, dagiti mairurumen, dagiti maikuskuspil, dito'y lubong tapno dadaelen da, dagiti banag nga ibilang iti lubong anaskan. Anya iti kayat ng asawan ni Pablo kakabsat. The feeling of pride is out of harmony with God's program of grace. Ulitin kakabsat. The feeling of pride is out of harmony with God's program of grace. Tapay, ta iti parabor ket italmed na kakabsat nga digiti amin abanbanag ket aggapo kini Apo Diyos. Saan nga iti bagitay? Iti laeng kondisyon kakabsat nga inaited iti tao ket isu dayjay pagragsakan na dayjay nga bendisyon anaited, babaen iti parabor ket isu iti pamati. Dayjay iti pagragsakan tayo kakabsat ngintid ni Apo Diyos. Ititid na dayjay parabor ket babaen iti pamati tayo mabalintay nga awaten dayjay nga parabor nga itid ni Apo Diyos. Iti cross ni Apo Jesus ken iti parabor ni Apo Diyos kakabsat. Ket agayos nga naunag,
kadayjay nga panangi baga ni Pablo, dayjay dakkel ken nauneg nga dayjay humility na kakabsat, nga naibagana, I am the least of the apostles, that I am not meant to be called an apostle. But the grace of God, I am what I am. Anya, nagpintas din yung baga na kapsa. Gapulaeng iti parabor ni Apo Diyos. Saan ako nga maikari nga maayaban iti apostol. Tasyak iti kababasitan kadigitoy nga nayaban. Ni Apo Diyos usarin na dagiti napakumbaba nga anak. When usarin na dagiti inbaga na kabsat ni Pablo, iti 1 Corinthians 27 verses until 29 iti chapter 1. Dagitoy kakabsat dagiti maibaga nga ababa, iti takderda iti adal ti susyudad. Maibaga, nga digito'y kat mauyaw ken mairurumay. Maibaga, nga digito'y digiti maikuskuspil. Ngem intun no ni Apo Diyos irantana, dahil timbaga na ni Pablo, irantana nga pilyen digito'y nga anak na. Dakkel iti maaramid digito'y nga anak na. Oh, I like to work with this kind of persons. Ket may sa kadigitoy nga anak ni Apo Diyos kakabsat, isuna ni Brother Manny de Guzman. When ayban mi iti pastor, ti trabaho iti pastor. Ngem no alaan tayo kumay ti takder kakabsat, saan kuma nga maayaban ni Brother Manny iti pastor, ta saan ang naglipas iti kolehiyo, ken lang nang runas saan nga trabahador iti organisasyon. Ni Pastor Manny, isu nagkakapsat iti lay worker, iti lubnak, ken iti company of believers, iti Bisaya, iti Vintar, Ilocos Norte. Daytoy nga anak ni Apo Diyos no isu iti maikadwa iti trabaho, nagdakkel kakabsat iti confidence ko. I was asked to lead in a study ijay pagudpod. At dadigiti missionaries nga estudyante nga nagapu di Amerika, programa da ito iti in his service amyanan. Ket idinbagak ni Pastor Manny, kuna na pastor, kuna na umayak to tumulong. Ket itinbaga na into ka din ang agala kay ti desisyon, ket sanak tula umay. Wen ko na, takasapulak iti tulong daytoy nga anak ni Apo Diyos. Iti simangpet ni Pastor Manny, biningay ko kakabsat digiti grupo. Adda iti panguluan ni Pastor Manny, adda iti panguluan. Itaramid din mi, agpasyar kami kadigiti umay ng agdengdengag, iti rinabing adal, ijay kapilya tayo, ijay pagudpod, kakabsat. Intun no agawid kami, katungtungkon Pastor Manny. Kumusta? Pastor Ado. I like his confidence. His confidence radiates, kakabsat. Nga uri di pa nagtrabaho nagsaya. Ket ini Apo Diyos iti naimbag launay. Agsipud ta kalpasan dayjay nga trabaho mi. Ijay pagudpod. There were more than 170 precious souls that were baptized. Lately, idilaeng kalman. Wednesday tatanya, idilaeng kalman, idi Martes. Ni Pastor Manny, nang ikabil iti Facebook, iti sumagmamano nga pictures kakabsat. Kadwa na iti picture, isuna ni
Michael Kion nga mayor kakabsat iti Lawag City Church, Lawag City. Ken ni Lieutenant Colonel Rafael Lero, isuna iti Chief of Police iti Lawag City. Apay ngayon kabil ni Pastor Manny da ito'y kabsat. Kat apay nga ibagbaga. When ta isunay iti naimbitaran by the Honorable Mayor Michael Kion. Michael Kion is a nephew of the former and the late President Ferdinand Edralin Marcos. Kadwa iti syudad iti Lawag ni Pastor Manny to promote ti programa daytoy a syudad, restoration of good relationship between God and man. Idinakitak daytoy, malagip ko kakabsat dahi inbaga ni Apo Diyos, tainrantana at pinili iti Diyos dagiti minamaag tapno ibabain na dagiti masirip. Pinili na dagiti nakapsot, pinili na dagiti mauuyaw, pinili na dagiti may rurumen, pinili na dagiti may kuskuspil. Saan ko kaya't nga ibagakabsat nga dagitoy iti description ni Brother Manny? No. Brother Manny is a very noble man. But one of his character is, he is a very humble person of God. Awan man laeng kakabsat dahi mariknam nga atmosphere nga itagpay na iti bagbagi na kakabsat. He knows where he placed himself. Intultuloy kakabsat ni Pablo nga balakadan na tayo iti Galatians chapter 6 verse 14. God forbid that I should glory except in the cross of our Lord Jesus Christ, by whom the word has been crucified to me, and I to the word. Anyit imbaganan ni Pablo? No addalang kumay iti pagpasindayag ko, dahil laeng cross ni Apo Jesu Kristo, tababaen iti krus na, natay iti lubong kanya, ket natayag met iti lubong. Anya itinbagan na kapsat ni Pablo? Itinbagan na ni Pablo iso dayto. Dayjay nga adda kanya na idi akinatangsi. Idi nga makita na dayjay krus ni Apo Jesus. Natay dayjay nga kinatangsi. Taday to'y kakabsat iti adalin tayo, putting aside self. No kayat tayo nga rumangay kakabsat iti panagpamati tayo ken iti parabor ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Aramidin tayo dahi inbaga ni Pablo. Ngem iti biyang ko, tilaeng cross ni Apo tayo nga Jesu Kristo iti pagpasinday. Sana inayon kakabsat iti Ephesians chapter 3 verse 8 kunana, to me who am less than the least of all the saints, this grace was given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ. Nagpintas dayjay panangibagana ni Pablo kakabsat. Siya iti kanunumuan kadagiti nanumo at tao ti Diyos. No adda digiti nanumo nga tao ni Apo Diyos. Ti kunana ni Pablo, siya kun iti kanunumuan. I am the least of the least. Siya kun iti kanunumuan. Tapno kunana, dahil kinabaknang ni Kristo mai
pakaammo kuma kadagit inte. Inriing kada tayo kakabsat ni Ari David. No sino tayo? Tapno amun tayo kakabsat, no apay, nga saan tayo kumang kang kanayon nga kitkitain iti bukod tayong aramid, bukod tayong nga nagapuanan, sa tayo to ibaga, dahil pan nakaisalakan tayo kakabsat. Tikunana ni Ari David, it is Psalm chapter 8 verses 3 and 4. When I consider your heavens, the works of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? Nagpintas kakabsat. Ni Ari David ko na malabit iti may sang rabii adadjay litang kitidik itaan na makita na digijay a pinarsuan ni Apo Dios isung ibaga na ket no tangadag iti langit nginaramid mo ken tibulan kadagiti binbituen nga insaad mo sanantun kinita iti bukod na nga bagi anya iti tao nga isut panunutan. Tao laeng ngem isu iti asikasuem. Iti sumbat ni Apo Diyos kadayjay. Anak ko na David, when tao ka nga nanungo, when tao ka nga nagbaso, when tao ka amatay kuma, ngem siyak at Diyos pampanunutin ka. Siya at Diyos ay ayatin ka. Asikasuin ka. Agsublitay ka ni Pablo, kapsa. Iti Philippians chapter 2 verses 5 to 8. Itinbaganan ni Pablo nga balakad kada tayo. Anya adadalin tayo. Adadalin tayo kakabsat, keeping self out of the picture. Tapno dumakkel tayo, iti parabor. Iti Philippians 2, chapter 5 to 8, kunanan ni Pablo, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a servant, and coming in the likeness of men, and being found in the appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even to the death of the cross. Nagpintas kakabsat iti panangiladawan ni Pablo kadayjay panagpakumbaba ni Apo Jesus. Tani Apo Jesus isuna iti modelo tayo, he's our model. Isuna iti example tayo kakabsat. Awanen iti kapipintasan pa nga ikabil iti Biblia nga example iti panagpakumbaba no saan nga ni Apo Jesus. When isuna Diyos, when adda iti langana nga Diyos, when adda iti panakabalin na a Diyos, nga man niya iti kunana, adda iti galad na a Diyos. Si aayat ni Apo Jesus nangibaba iti bagina, nagpakumbaba. Ket innala na iti kasasaad iti maysa nga adipen. Dayjay nga Diyos, dayjay nga man nakabalin anang parswa. Nagbalin kakabsat a tao.
nagparang itinatawan alanga. Nagpakumbaba ken nagtulnog agingga ken ni patay. When uray pay iti papatay iti cross. Daytoy kakabsat. Iti adda nga kondisyon ni Apo Jesus. Nalakatay nga maawatan daytoy kakabsat. No sublin tayo dayjay may sa paset iti panagbiag ni Apo Jesus, idi may iti rabaw ti daga. In record ni John, iti chapter 13, verses 1 ingana ti 15 kakabsat, dayjay pakaistoryaan ni Apo Jesus. Idin nganganganin kakabsat, nga idaton na, dayjay biyag na, dayjay kunanan ni Pablo, when nagpakumbaba, ang nagtulnog, agingga ken ni patay. Apay nga imbaga ni Pablo, nga nagpakumbaba, nga nagtulnog. Malagip yung kakabsat, nga digidjay nga oras, kadayjay maudin, nga aldaw ni Apo Jesus. He wrestled with the Father. Ije garden iti Getsemani kakabsat. Inkararag ni Apo Jesus na makita na iti rigat nga isu iti bagkaten na gapu kadayjay misyon na nga isalakan na iti tao. Iti kararag na aman wabalin, ilasat mo daytoy kupa kanya. Mamitlo kakabsat adinawat na iti ama. Ket kunana ni Pablo, nagpakumbaba ken nagtulnog, agingga ken ni patay. Kanya timbaganan ni Apo Jesus. Ama, saan nga iti pagayatak iti maramid, no dikit di iti pagayatak. The mission is set. It is not the mission impossible. It is the mission God made possible. Iti panakaisalakan iti tao. Nagpakumbaba, nagtulnog, nagtungpal ni Apo Jesus ingga na kinipatay. Dahito insalaysay ni Juan kakabsat iti chapter 13, isu dayjay nga rabii nga naaramid dayjay kunatay nga the Lord's Supper. Sakbay nga sangwen ni Apo Jesus dayjay panakaukom na, panakasentensya na, panakailansa na, panakaitanem na, nang nangruna meten dayjay panagungar na. Iti verse 1 kakabsat, pinilit dagiti verses iti verses 1 to 15, iti chapter 13, iti John. Iti verse 1, kunana, having loved his own who were in the Word, he loved them to the end. Idi babasa at dayto, inkabil ko iti bagik kadayto nga bersikulo. Inayat na ni Apo Jesus nga adda dito'y lubong, managbasol dito'y lubong, when ay ayaten na, agingga iti panumparan. Daytoy nga nadyusan nga ayat, nga nangiturong ken ni Apo Jesus kakabsat, dayjay kunana ni Pablo nga nagpakumbaba. Daytoy nga ayat, ket ayat nga nairamot gapo iti parabor. I will have to repeat that. Here is divine love that is prompted to act of self-humiliation. Nagpakumbaba, nagtulnog,
ken patay. Nothing less than love could have done it. Grace has its root in divine love. Iti verse 3 kakabsat, iti John 13. May sangamanan nga bersikulo a pinili. Jesus, knowing that the Father had given him all things into his hand, and that he has come from the Father, and he was going to the Father. Amo ni Apo Jesus kakabsat, nga inted ti Ama, kenkwana iti amin apan nakabalin. Ngem nagpakumpaba. Uray pay, iti panagtulnog na aging gaken ni patay. Dayjay apan nakabalin saan nang inusa. Tapay amuna met ang naggapu iti Diyos ket agsubli iti Diyos. Masapul kakabsat nga kita entereto. Anya dadya muna, what is his knowledge? Ni Apo Jesus amuna kakabsat, dagitoy apampana. Nga awan iti mangisina kenkwana, kadayjay relasyon na ken Apo Diyos. Awan. Agsipod ta amuna, nga adadayjay pan nakabalin na inted iti Diyos kenkwana. Ket amuna may nga uray pay kakabsat, nga isunang ket agpakumbaba, amuna nga naggapu kini Apo Diyos. Amuna may nga apanto kini Apo Diyos. He knows that he come from God. He knows that he's going back to God. Dagitoy nga balikas kakabsat, iti verse 3, iti John chapter 13. Ibagana iti parabo. Dayjay pan nakabalin iti Diyos. Dayjay biyag nga aggapu iti Diyos. Ken dayjay masakbayan dagiti anak ni Apo Diyos kenkwana. Anyamet iti takder tayo kapsa. Daytoy iti mangikat gamin, laglagipin nyo. True self-humiliation is not the trait of the fallen man. Iti panagpakumbaba, saan akababalin, iti managbasol ata. Ta iti Biblia kabsat inbagana, nga dayjay tarigagay ni Eva, iti panang sulisog ni Satanas kenkwana, kayat na nga agbalin akas Diyos. Sin has created in man the desire to be like God. Sin has created in man the effort of self-exaltation. Daytoy self-humiliation nga isu iti inaramid ni Apo Jesus. When amuna, dayjay pan nakabalin nga inted iti Diyos kenkwana. When amuna nga naggapo iti Diyos ken nagsubli iti Diyos, ket kunana ni Pablo, nagpakumbaba. Dayjay kakabsat a panagpakumbaba demands divine nature. Dayjay apanang surot tayo, kadayjay nga example nga inted ni Apo Jesus kada tayo. Laglagipon tayo kakabsat. It is possible. It is possible. Taapay, iti John chapter 1 verse 13 inbagana, nga datagiti anak ni Apo Diyos,
They are born of God. Sino ka? Sino ak iti ader ni Apo Diyos? Na iyanak tayo iti Diyos. Inayaban na tayo kakabsat nga anak iti Diyos. Mabalintay kadi nga ibaga. Akas di inbaganan ni Apo Jesus nga apanto kini Apo Diyos. When kumakakabsat, taapay, dayjay saan agbalbaliw asao ni Apo Jesus. Dayjay saan kakabsat nga mabalbaliwan asao ni Apo Diyos. In bagana, John 14 verse 3, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Anya timbagana ni Apo Jesus, amok ang mga nagapuak iti Diyos, nag-akat apana met iti Diyos. Adda kumaday di pamati tay met gapu iti parabor kakabsat, nga pagbibiyagan tayo, nga inton no aramiden ni Apo Jesus dayjay karina, nga umay manen, talaan na tayo, sa dino pang ipanan na kada tayo, tati sa dino man apapanan na, idjay met iti papanan tayo kakabsat. Adda ni Apo Jesus kita tayo lang. Idjay met iti papanan tayo. Baen iti parabor ni Apo Diyos. Sana indeklara ni Apo Jesus kakabsat. This is one of the infallible and unfailing word of Jesus again. John 17 verse 1. Father, I will that they also whom thou hast given me be with me where I am. Anya ti kunana. Nga digidjay nga inted mo kanyak ama. Sino digidjay? Si kakabsat ko. Siyak digidjay kabsat. Idi nga inawat tayo babaen ti pamati digidjay nga parabor. Idi nga rumangrang ay tayo, we are growing in grace. Anya ti kunana ni Apo Jesus. Dagijay nga inted mo kanya, Ama. Kadwak to kadia. Sa di man maayang ko. Manenday dyan karina gapunto dyan langit. Umay nakaalaan, umay nakaalaan. Katintunog subli ni Apo Jesus manen ijinagapuan na ijalangit. Ikuyog na kanto kapsa. Ikuyog na to, ikuyog nang to. Amin nga inaimawat kadagi parabor. Amin nga babaen iti pamati di makelda, they grow in grace. Amin nga nagtungpal iti pagayatan ni Apo Diyos. Amin nga inikatda dayjay kinasya iti ladawan iti pannakaisalakan. Kakabsat ko, namuan tayo, that humility then is fostered by a deep and complete dependence upon God. By the realization of the infinite glorious position of Christ. Gapu kadayjay ayat iti Diyos nga inted na kada tayo babaen matlaen kadayjay na santuan nga Espiritu. Dayjay nga parabo agtrabaho kada tayo. We are saved by grace. And grace alone. Ket dayjay kakabsat nga panangiladawan ni Apo Jesus iti panagbiag. Isukumamay.
tarigagay tayo na pagbiyagan tayo. Shane, a series will sing a song. Kalpasan nagkararag tayo. To be whom you desire all throughout my life, a vessel unto honor, Lord, to thee, and before your throne to hear you say, I have done my part. Lord, I need an undivided heart, that I might know you, that I might serve you, that I might worship you as King, to see the morning star, to know how great you are. Lord, I need an undivided heart. If I'm to live in truth and love, to glorify your name, before a living sacrifice to be, and to share the joy, the grace and peace your Spirit does impart. Lord, I need an undivided heart, that I might know you, that I might serve you, that I might worship you as King, to see the morning star, to know how great you are. Lord, I need an undivided heart, to see the morning star, to know how great you are. Lord, I need an undivided heart. Lord, I need an undivided heart. Lord, I need an undivided heart. Agkararag tayo. Manakabalin nga Diyos, ang aming nga dakat sa dilan. Agyaman kami, iti parabor mo. Katagyaman kami kina po Jesus nga isu iti tumakder, nga ihemplo Diyos iti panagpakumbaba. When nagpakumbaba, nagtulnog. Uray pa'y iti papatay, when ti papatay ti Diyos. Ta iti pampanunutin na ama, da kami ang managbasol, nga umaimay namin sa lahat. Anyan nga nagsaya at digito'y nga kinapit ng Diyos. Nang nangruna dayiin baga ni Apo Jesus. Amuna nga naggabukin ka. Amuna nga agsubli ken ka.
Ket iting karina kada kami sa dinan tuman iti ayan na. Intunno umay na kami nga alayan mo Diyos iti may kadwa nga panagpara. Adda kami tunod iti tiyan. Itid mundo Diyos ti kundaway nga agawid kami tapagaryam ngayon sa ganang napay. Agyaman kami iti para Diyos. Itinagan nga po na Jesus na. Amen. At dahil ito ang dawat ko. Ano nga dawat ko? Ito na biyernes, pagkakadwa tayo, hindi pa nagripaso. Iti Sabbath school lesson. Iti may kadwa nga dawat ko. Agtultuloy tayo kung mga kikinararag. At this time of the pandemic, we need to pray for each other. Kaya po Diyos iti mangsalaknip. Ito na may ngalawas, I will expound again deeper. Kadayad adalin tayo sa growing in Christ. Niya po Diyos iti mang bendisyon kada kayo ng mga